Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Yas Mira ini. Video kali ini saya akan membuat wedang batuk ya. Wedang batuk ini sangat baik sekali untuk yang lagi gejala batuk, gatal-gatal di tenggorokan gitu. Itu bisa sembuh ya, insya Allah kalau rutin gitu. Langsung saja kita ke bahan-bahannya ya. Bahan-bahannya antara lain serai, ini yang kita gunakan nanti satu batang aja ya. Kemudian jahe, ini juga yang kita gunakan satu. Kemudian kencur ini kebetulan saya tidak begitu menyukai kencur, jadi saya akan menggunakan kencur sedikit saja. Kemudian air, 1 gelas air sudah saya masukkan ya bunda. Langsung saja yuk kita masak. Airnya dulu kita potong-potong bahannya dulu ya, jahe. Ini sudah saya kupas, kemudian sudah saya bersihkan ya bunda. Kemudian kencur iris tipis-tipis saja biar cepat nanti matangnya, biar cepat terasa airnya. Ada yang kelupaan banyak, sedikit gula merah. Tapi gula merahnya bisa diganti dengan gula batu ya. Kebetulan saya adanya gula merah, jadi saya ambilkan gula merah standar. Ini gula. Kita pakai kira-kira 4-8 kalau bulat ya. Sedikit saja untuk menambah manis. Sepertinya airnya sudah mendidih, langsung kita masukkan ya bunda. Jahe, serai, sama kencurnya dulu. Kemudian kita aduk-aduk sampai tercium aroma rempahnya. Kalau sudah tercium baru dimasukkan gula. Ini sepertinya sudah tercium bunda. Kemudian dimasukkan gulanya ya. Minuman ini juga baik dikonsumsi setiap hari untuk menjaga daya tahan tubuh ya bunda. Sekarang kan lagi musimnya batuk pilek kayak gitu ya. Oh ya, saya juga punya resep untuk batuk pilek untuk anak-anak. Insya Allah nanti saya akan bikinkan video selanjutnya untuk batuk pilek anak-anak. 1 paket ya bunda nanti. Aduk terus biar gulanya cepat merata, cepat hancur ya bunda. Tadi kan itu anak saya bunda. Tadi kan airnya sebelah sini ya bunda. Setelah kita masak nanti jadi segini. Bikin wedang batuk sayang. Dari Mimi. Apa itu? Wedang batuk masak. Anak saya tuh sering banget kalau saya lagi bikin video dia ikut-ikutan nyuruh. Ini sebenarnya sudah matang ya bunda. Nanti kita matiin. Kemudian kita panas. Apa itu? Ini dia wedang batuknya bunda. Ini enak diminum ketika anget-anget, jadi enak di tenggorokan gitu. Sudah selesai, semoga cepat sembuh yang lagi gejala batuk atau batuk.
Dedek. Jangan lupa like, komen, dan subscribe ya Bunda.